Bonjour à tous, mioyo yenu bonso. Tshiluba Express, Tshiluba tshia lukasa. 25e leçon, Dilongesha dia 25. Parlons Tshiluba, Tuakulayi Tshiluba. La terre, Bulaba. Les etoiles, Mitoto. Le soleil, Munya. Le froid, Mashika. L'arc-en-ciel, Mwanza-nkongolo. La lampe, Mwinda. La pluie, Mvula. Le vent, Lupepela. La boue, Bitotshi. La chaleur, Luya. Je répète, Ndi ngambulula. La terre, Bulaba. Les etoiles, Mitoto. Les soleils, Munya. Le froid, Mashika. L'arc-en-ciel, Mwanza-nkongolo. La pluie, Mvula. Le vent, Lupepela. La boue, Bitotshi. La chaleur, Luya. Ndi ngambulula kabidi bu mudibi kabiyi bia bungi bua kushala kukuata miaku eyi ya matuku onso. Nous parlons maintenant les mots de tous les jours. La terre, bulaba. Le soleil, munya. Les etoiles, mitoto. Le froid, mashika. L'arc-en-ciel, mwanza-nkongolo. La lampe, mwinda. La pluie, mvula. Le vent, lupepela. La boue, bitotshi. La chaleur, luya. Ndi nganji kunuimbila kasambu ka padi mamu ulua bu mundi muluemu. Tudi tuimba ne, Mamu wetu walu bidia mu Katembua, mamu wetu walu bidia mu Tshitembua, mamu wetu walu bidia mu Katembua, mamu wetu walu bidia mu Tshitembua. Ndi ngambulula mpindieu dilongesha dia 25, je répète la 25e leçon. Parlons Tshiluba, Tuakulayi Tshiluba. La terre, Bulaba. Les etoiles, Mitoto. Le soleil, Munya. Le froid, Mashika. L'arc-en-ciel, Mwanza-nkongolo. La lampe, Mwinda. La pluie, Mvula. Le vent, Lupepela. La boue, Bitotshi. La chaleur, Luya. Lelu tudi tushikidila apa. Kanupu muoyi bua kudifundisha ku YouTube Tshiluba Express Ndaya Anastasie. N'oubliez pas de vous inscrire sur YouTube Tshiluba Express Ndaya Anastasie. Bua kumanya mushindu wa kulonda malongesha onsu adi Tshiluba Express ufila, kanupu muoyi bua kunufundisha. Lelu tuashikididi apa, mema wenu Mamu Ndaye. Nuashala bimpe.